Sraith Pictiúr a Cabhair, Madra Strae. On Saharn a Vian, Deach Sean era own poker. Chonig sé teax on a chara Sheila. Duchi grev a Madra imahe Strae. Vi si a glorug cowrach. Chua Sean gutach Sheila. Vi Sheila an vorha fuina Madra. Hug Sean barogte agus hosig Sheila e quina. Dúirt Sean lei gan ve bórha. Díofrig sé di cada hórla. Rinne sé cupon te do híla. Hí si chias sa chistin. Dinis Sheila an scéal omlán do chán. Dúirt Sean gur wallis cowrú. Díofrig sé di cada sfeidir a yenaf. Chuir Sheila gléach an stáisiún áitiúil radio. Dúirt an láthróir go gurthach sé fógra amach. An sin, chuir Sheila cúrsíos an Madra a leathanach Facebook. Madra dubh agus bán a bhí ann, agus Jojo an tanam a bhí air. Thug Sheila a hivir telefón freisin. Chuir sí téachs chuig a cairde chomá. Chuir Sean agus Sheila amach ag lorg Jojo. Hiúil siad báithre an bhaile, ach ní raibh tásc ná tuairisc an Madra. Go tobann, chuala Sheila a fón ag buala. Thóg sí an fón amach as a póca. Dreagar Sheila an fón. Tháinig duine éigin an Madra. Dúirt Sheila leis fanacht an sin, go mbeadh sí ann i gceann cúpla nó méad. Dinnis si an nuacht iontach do cheáin. Bhí áthas an domhan orthu. Bhuail Sheila leis an fear a tháinig an Madra. Dúirt sé leithí go bhfuair sé Jojo san ionad siopadóireachta. Lean Jojo a bhaile é. Thug sé an Madra do Sheila. Chuaigh Sheila a bhaile le Jojo. Bhí mam agus dad ag fanacht orthu. Bhí siad sás do Jojo a eicáil. Dear Dad, Erhi, an scéal fad a ancient dive. Smuinne Dad, go raibh gá le níos mó ara a thuairt don Madra.